Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar adoror viewers ókkol beggún aram asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí aram así. Tóile añára aijja sai Daily Useful Spoken English part 2 mazé giyé de, añára part 1 mazé sailam. Tóile bái sai bade zeddúr fari eddúr añára areggúa báire share gorí dim. Tóile añára sai 1 nombor mazé. Are you listening? 1 nombor mazé óilde, are you listening? Tuñí fúnor né? 2 nombor mazé óilde, what are you listening to? Tuñí ki fúnor? Tóile bái, what are you listening? En hoilé faribá. What are you listening to? Tuñí ki fúnor? Tuñí ki fúnor de? 3 nombor mazé sai, are you back again? Tuñí abar wafes aiccó niki? Tuñí abar aiccó niki? Are you back again? Tuñí abar aiccó niki? En hoi farim. 4 nombor mazé sai, don't you have any shame? Don't you have any shame? Tuáñttú honó corom nai niki? Añára no hoiya, tuáñttú honó corom nai niki re? Ibáre añára ki hoiyum? Don't you have any shame? Tuáñttú honó corom nai niki? 5 nombor mazé sai, can you come here once? Tuñí eçé ebbar ai faribá né? Can you come here once? Tuñí eçé ebbar ai faribá né? 6 nombor mazé sai, are you going somewhere to visit? Are you going somewhere to visit? Tuñí hoçé beraitó zodde niki? Añára eggúa lot fari no hoiné, tuñí hoçé beraitó zodde bóle no hoiné, ibáre keén hoiyum? Are you going somewhere to visit? Tuñí hoçé beraitó zodde niki? Tóile añára 7 nombor mazé sai, what will you take in your tiffin? What will you take? What will you take? Tuñí ki loibá de in your tiffin? Tuáñr duñzar hána la buli óre, tuáñr duñzar lunch la buli óre. Ibáre añára what will you take in your lunch? Ene hoi faijjum, tiffin ene hoi faijjum. Tuñí duñzar hána la buli óre tuñí ki loibá de? 8 nombor mazé añára, couldn't you manage a holiday? Couldn't you manage a holiday? Tuñí ek din cútki loi no faro niki? Tuñí ekkán din cútki loi no faro niki? Ibáre añára aró hoikká hoi faijjum, couldn't you take a day off? Tuñí ek din cútki loi no faro niki? Tóile añára 9 nombor mazé sai, couldn't you bring something? Tuñí kessú aní no faro niki? Tuñí kessú aní no faro niki? Ibáre keén hoiyum? Couldn't you bring something? 10 nombor mazé sai, have you thought about getting married? Have you thought, tuñí báiffo né, about getting married? Tuñí mani biya cádir babote báiffo né? Ibáre añára have you thought about getting married? 11 nombor mazé añára sai, how much does your phone cost? Tuáñr mobile hoi tiañ foijjé? Tuáñr mobile hoi tiañ foijjé bái, en uggúa no hoiné. Ibáre keén hoiyum? How much does your phone cost? Tóile añára ibáre areggúa hoilla hoi faijjum hoilé, what is the price of your phone? What is the price of your phone? Tuáñr mobile or dam hoddúr foijjé, tuáñr mobile hoi tiañ foijjé, hoi farim. Tóile 12 nombor mazé sai, did you buy a new phone again? Tuñí abar uggúa notun mobile kinnó niki? Did you buy a new phone again? Tuñí abar uggúa noya mobile kinnó niki? 13 nombor mazé sai, who are you going there? Tuáñra eçé honnúa honnúa zaiba de? Who ibá honnúa honnúa use ódde singular plural. Who are you going there? Tuáñra eçé honnúa honnúa zaiba de? 14 nombor mazé sai, where are you from? Tuñí hoçiyar? I am from Bangladesh. Endilla respond di faribá. Tóile añára 15 nombor mazé sai, how old are you? Tuáñr boc hoddúr? I am 18 years old. Añí mani 18 bosór. Te incállah añí inor respond keéngorí de next video mazé cíkaiyum, onora sai faribá. Tóile añára 16 nombor mazé sai, what do you do? Mani tuñí ki goró de? En mani, what do you do? Tuñí ki? Tuñí uggúa student né, naki horinda fua né, uggúa school fua né? Yíanor babote fusár loi dibo. Tuñí hoi faribá, I am a student, I am a teacher, endilla hono ekkán hoi faribá. What do you do? Tuñí ki? Hoilé mottor, I am a student, añí uggúa student. En hoiyóre onora job di faribá. 17 nombor mazé sai, did you study? Tuñí study goijjó né? Did you study your lesson? Tuáñr sobok tuñí study goijjó né? Tóile añára 18 nombor mazé sai, what time is it? Hotá baijjé, añára no hoiné, hotá baijjé, sosé bái uggúa no hoiné. Tóile hotá baijjé, añára what time is it? Hotá baijjé. It's 10 o'clock. Ehón 10ta baijjé. Keéngorí onora respond di faribá. 19 nombor mazé añára, can you help me? Tuñí añáre modot gorí faribá né? Bái, añáre ekká modot gorí faribá né? Keéngorí modot gorí faribá né? En no hoiné añára ibáre, can you help me? Tuñí ekká añáre modot gorí faribá né? 20 nombor mazé sai, what class are you study? Tuñí ho class foró de? Tóile ibáre añára hoi faijjum, this year what class are you study? Tuñí e bosór ho class foró de? Tóile ibáre añára e bosór no hoiyóre, what class are you study? Tuñí ho class or mazé foró de? 21 nombor mazé sai, where are you study? Tuñí hoçé study goró? Tuñí hoçé foró? Tuñí hoçé foró de? Ibáre añára where are you study hoi faijjum. 22 nombor mazé sai, where are you right now? Tuñí ehón hoçé? Hono giyé kol maijjé añára no hoiné, bái, tuñí ehón hoçé? Tó tuñí ehón hoçé hoi diyóre añára, where are you right now? Tuñí ehón hoçé? 23 nombor mazé sai tóile, what did you say? Ki hoiyé de? Hono giyé añára hotá hoór, te añí dóro bangir mazé hotá ekkán no buzí. Tóile bái ki hoiyé de? Tóile ki hoiyé de gua añára abbar fusár loi di ibáre keén hoiyum? What did you say? Tuñí ki hoiyé de? Tóile 24 nombor mazé sai, can you speak English? Tuñí English hotá hoi faro né? Can you speak Arabic? Tuñí Arobi hotá hoi faro né? Can you speak Rohingya language? Tuñí Rohingya language zano né? Añára ekkán gorí bodhile hosólle faijjum. Tóile can you speak English? Tuñí English zano né? Tuñí hoi fariba, yes, I can speak English a little, but I am so talented in writing. Endilla